Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, o le laoai lenei o le Tupu e pei ona masani ai, ia, i aso taitasi. Faamalulu atu ai la i le tatou aumaimoa i lenei itula o le aso, ia, ona ua fai si vavevave laitiiti atu o le tatou polokalame, ona o nisi o tuatuagia, ia, ma fuafuaga o lenei aso. Faatalofa atu ai la. Ia, i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua ma o latou faletua, o lo o faapena ona talafaauto, ia, i itu e fia, ia, o le kelope. O fea lava o e maua mai ai ia le laoai e tupu i lenei itula o le aso. Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua i lenei itula o le aso. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, ia, le au paia ma le au pele i lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia, uo ma e masani, ia, ma aiga, ia, o lo o fiafia pea, ia, e tulituli mataia pea, ia, le tatou polokalame o le laoai e le Tupu, ia, i aso taitasi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga o le a tatou agai sao loa i le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei aso. Ia, na ua e silasila ane i luga o le screen, na ua i ai le tatou tusi. Muamua Samuelu mataupu e 30, fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 31. O lona uiga, e 31 verses o le, o le mataupu lea. A, ia lea le a ma taumafai i le malosi e gata ai ia lo ma malosi i lenei itula o le aso, ia e taumafai ona faamatalatala atu ia le mataupu lea. O ananafi, lea sa mai ai le mataupu e 29, i le taimi foi lea ua teena ai Tavita, a, e Filisitia, e le manao e o ma E le manao ia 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 Filisitia po o isi tribe e fa o Filisitia ua matua o Filisitia e lima ona tribe a e le manao a la ia toʻiga po o taitai o isi tribe e fa e o ma Tavita ona o Tavita sa nofo i le isi tribe e lima ai tribe o Filisitia le tribe la lea o Kata a nei ai tagata e igoa ia Akia a Ia, o le atalii o le tupu. Ia, o le mea la lena lea na i ai le feteenaiga na mafua ai ona teena e Filisitia e le manao e o ma Tavita. Ia, o lea la ua faatonu loa la e Akisa ia, ia Tavita e toe foi pea la i o i, i Sekeleka i le fanua foi lea na foai e, e ia ma lona tama. Lea la ua nofo ai Tavita ma ona tagata. A, ia, ma sa Eperu. Ia, o le nofoaga lena, ia e oo mai lava i le taimi nei, ia o la e i lalo lava la o Isaraelu, ona o le eleele na to, a, pe sa fai meaalofa atu ai ia le tama o Akisa, ia i le tupu lea o Tavita i mai gā ona po, a. A lea la ua, o le a ma amata mai loa la i i le fuaiupu o le mataupu lea e 30, o lea la o le a ma faitaua atua le fuaiupu muamua agai i le fuaiupu e tolu e amata atu ai. Ia ona tatou vaavaai lea, se o tatou vaavaai po o le a le mea lea o le a tupu i totonu o le chapter lea. A, a lea ua uma le 29, la ua o ia Filisitia e tau ma Saulo ma, ma, ma Isaraelu, ia ae toe foi mai Tavita i le, i le fanua lea, lea na foai atu e Akisa ma lona tama ia ia, le fanua la lea tau o Sikeleka. A, lea la se o tatou vaavaai, leaga lea la ua toe foi mai Tavita i le mea lea, lea la ma faitau atua ia fuaiupu muamua, ia i le fuaiupu e lima. Faagata mai le lima, Pastor. Amen. Ia, afai ua maua, ia ona ta faitau lea i ai. A, mataupu e 30. Ia, ua oo Tavita ma ona tagata i Sekeleka i le aso tolu, a ua uma le osofia le itutoga ma Sekeleka e Amaleka. Ua fasia foi Sekeleka, ma ua faamuina i le afi, ua tafea foi fafine sa i ai, o e iti atoa ma e matutua, e le i fasiotia se tasi, a ua avea i latou, ma ua latou o. Ua oo atu Tavita ma ona tagata i le aai, faauta, ua mu i le afi. A o a latou avā, ma o latou atalii, ma o latou afafine, ua tafea i latou. Ona fetagisi ai lea o Tavita ma le lū sa ia te ia, ua leo tetele, ua oo i le toe lavā ona tagi. Ua tafea foi avā Tavita e toalua, o Ainoama le Ieserelu ma Apikaila le avā a Karamelu. Ia, tafagata mai i apa. Amene. Ia, Kerisiano ma le tino o Keriso i le iai itula o le aso. Amene. Oso mai ai i le i le amataga o le mataupu lea e 30, a, fai mai, o lea ua oo Tavita, a, i, i, i Sekeleka. Amen. E foliga mai o le mea lea e tau o Sekeleka, e le o se, e le o se aai foi lea pe se, pei o se tamai aai. Ia le alii. O le, o le matuai tele lava o le mea e tau o Sekeleka. A, faafefea ona tatou iloa e tele le, le mea lea e tau o Sekeleka lea na foai e le tama o Akisa ia, ia Tavita? A, e tatou te iloa i i i le mea lea, fai mai na taunuu i le aso tolu. A, e iloa po o le aso tolu o Me po o le aso tolu o... Pau lava lea o... Aso tolu o Atara. Na lea o le aso tolu a Pipa. Ia. Pau lava lea o le tala lea e tau mai i, o le aso tolu. O lona uiga, e tolu aso na o atu ai i. A, taunuu i o i le mea lea e tau o Sekeleka. A, a lea ua taunuu atu i, fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai, e o atu, ua uma ona osofai e Amaleka. Ua susunu e Amaleka ia le itu i fea? Le itu i Sauke o ai? O Sekeleka. A, o le uiga e tau mai i, e tele, e le laitiiti. A, le iloa pe kai alu atu nei i lalo i Hamilton. A, e tele le mea tau o Sekeleka. A, lea fai mai ua taunuu le aso tolu, ae, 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 ae le oso mai, ae le faamatalatala mai le Tusi-tala. Fai mai e, e o atu, ua uma ona susunu e, e Amaleka le itu i Sauke o, o Sekeleka. A, o tagata ia, o Amaleka, e tausoga foi mai Isaraelu. A, e tasi alii Amaleka mai, ma Isaraelu. Faafefea e iloa? Leaga o le fanau a Esau na tupuga mai tagata ia Amaleka. A, ma fanau a Esau le tagata igoa ia Elifasa, fanau a Elifasa le tagata igoa ia Amaleka, fanau e Amaleka le tagata foi lele lea na o misa i o. Ma Eseta ma, a, o ai? O Hamanu. A, na tupuga mai le tagata igoa ia ai? Igoa ia Akako. A, fanau loa lea e le tagata lea igoa ia Amaleka, ia le tagata na igoa ia Akako. Ae a faasolosolo agai i luga le gafa, e alu atu lava uso lelei a Esau ma ai? Ma Iakopo. A, o Iakopo po o Esau? A, o Iakopo. A, e uso lelei ia. A tilotilo la i le mea lea e tupu i lalo i i. E aiga Isaraelu, e aiga Tavita, ma le aualii ia o Amaleka. A o, a o Filisitia, e leai, e le, e le tau mai le gafa o Filisitia i i. A. Amen. Ae a tilotilo i ai, e kasege Isaraelu ma le aualii ia. A. Hallelujah. Ia o la e fai lava le taua lea e oo mai le taimi lenei. A, fai mai au fea, fai mai au mua, a le fai mai, le foi e misa i. A, o le mea la e malie ai, o lea ua oo atu i le isi pito lea sa i ai, e oo atu, ua uma ona mu e Amaleka, a, tele mea ua susunu uma mea uma, a ua, ua ave ma, ua ave uma ia, a, ua ave ia toeaiina ma tamaiti, a, tagata matutua, ia avatu ai la ma ava e toalua a Tavita. A, o ai, o Ainoama ma ai, ma Apikaila. Taimi lea, e le lua ava a Tavita i le taimi lea. A, o Ainoama, le Isaraelu, ia ma Apikaila, le ava a Napala. A, o lea ua o tagata Amaleka ma ave uma lava. A lea ua taunuu mai i, e le o se taunuu, e le o se mea, e le o se vaaiga lelei le mea lea ua taunuu mai i. A, a lea ua tilotilo atu i, na ona taunuu mai e leaga ia o le mea e sau ua leai se ava. A. E le lelei. E le nofonofo lelei foi le tagata. E tagi lava, tagi Tavita ma le. E oo uma mai ia tatou. E vaai taimi ta te lako ai o la e o le fefine ia ma tamaiti la e faatafa atu tamaiti a o lea ua ota nofo atu. O fea mea ua alu ai si ou toalua alii so o faalogo tau maligi mai o ka loimata. E sao ai ka faatoina. E E le fai ai se fiu. Ia ke iloa o e kasi a ke langa la e kele ngai maua ia. E kangi e hoi Ia le tua. Ia e ke aka mai fua. Tanga foi ke whaia. Ah. E alu loa lo makoa i Samoa. A whai ngā kangi ka vika long, sorry. Oh, what about us? Ui. Oh, we can cry. We can cry too. Ah. Lua va. Ei. Te leila ka vika ngā lua lo winga lo suka ia so e pesi. Hallelujah. Ngā foi ni le kau le pua ma lafo mai e le whakaikainga. Ne ala pa whakaikai a oe. A ka la koe le se whine ka mai ki sori. A koe le A ma whiu la mai. A le vinika. Ke lolo me mari o kana le pasta. Ke lolo kangi le kangi se ngā. Fa mai ua kangi kangi a ua le la va kangi. Ua ma koe le ia mai le. Pa uma mai lalo ka ko loi maka. Ia ua maua lo le mea whanga ngara ngai ngai. O le mea, a le keimi ngai i ka ko hui vai ka mai keimi lo ka ko ia ia. O nge kangi kangi a le si vili le o leo. Vili ua ke whinga la whakawhao ka mai ki paka e kua ku leo leo. Ua masangi ari ia ua me whai pai kangi ia. Hallelujah. E kangi ri o la e o whinga i whakawhao ka mai ki pakari a vili e leo leo. Sorry. Me siri a le o ulo au me whai. Ko le whataitainga. A a whai o tupu i se se tatou ai mo mai mo mai. Ia aoga. A. Ia le Atua. La va kula e aka mai a sio le me. Ka mai mo mo koe whakangisi ia. Fa mai whakangisi whakangisi au le la ma whakangisi. O whiu e whakangisi. O rongo inga wa ringi leo. Rei mangi rei maka. Kele me le umo mai roi maka i fafo. Koe le ai ma se leo. A ngare nga nga e le. Au ka ko le lei o lo whakaikaisi. Koe whakaikai kasi a mai mo me tatou ai nga ma whauau i te tau. Te leo se vare. Nā le whakaikai ia. E ba pe. Oh. O sa ua uma le kangi, a, kangi, kangi a we hoi le. Kangi whenua, kangi savali. A, su e sole kongo le fale. Ia sa longo whakawhalo whalo. Sa longo whakawhalo whalo fua ma omi omi ke moe, a whai mai. A, a whai mai. Ia le soisoi mai suga ia Asewa ma sangi le suga le faafeagaiga ia Asewa. Ngā la. Ma le tina ia Ropeta. Ngā kongua. Ngai kai, o longo fia kaka ngai kali e mai. O la konga ma sangi kangiga. O ngā kona mi ngori kingo ma male u. Ai ma kona i se leo. Io, wa le se leo. Koe uma mai lo i makai. O ka o ka e soli. Ko kele o le vaega ia le ka o le. Nga o la ko kangi. I le mea nga o e. O ka o. Pa kangi le telefongi ia. Ona fetagisi ai lea o Tavita ma le nuu sa ia te ia. Ua leo tetele, o ina a maka e leo kekele a. Ia, o le amataga nga. Kele iloa ke fafine mo ke wa sa whakau. Ia o la ia o pika ina ko fe o ia i. Ua oo ina le toe lavā ona tangi. Wow! E ina sa loa ngofo i luga o le, ah. Mo faasolosolo aka le fafine. Ia, ia. Ke ofo ia. Ai pi mo me o ia pi. O le koeʻiga la e toʻatuli i le poku la e saili. A o lea ua sue ae le iloa la i le poku le koeʻiga. Ke ofo i le koeʻiga. Ua uma lou alofa. Sei ave koe la le pokasia e ave uma le tua. Oi ka fiola ia oe a pikaila. A oe foi ai no ama te e. Tore ka fefe e tore. Ka maka lo kikele au mange o lengi leo lengi loi maka. Ngala. Ua tafea foi a Tavita e toalua, o Ainoama le Isaraelu, ma Apikaila le ava Napalu le Karamelu. Ua atu atuvale tele lava Tavita, auā na tautala le nuu e fetogi ia te ia i maa, ina ua tigā loto le nuu uma, taitasi i ona atalii ma ona afafine, a ua faamalosi Tavita lona loto iā Ieova lona Atua. Sole! Ia ku la ia lau ka lau kangiga e koe a lo kau ai ku wa vai lo wa ave mai Amaleka ma ko whangau. Ku la ia mangu le kau le la ia. Tai lo mare ala. Ku la ia lo kangi pepelo nga e. Nei loa e fafine lo o lofo ia ma lau whangau. Ia e kangi lo ko lua ta te ma ko whangau. Ma olu ai ku. Sole. Ma mao le mea ngofo. E kangi mai ma whangau ia e kangi lo ko lua. Ma olu ma mao i sa wai o lau alofa i ai. Koe kiki au le mau aku le waa muli muli. Ale ngi wo ma ka me kia kia ia au. Kula ia e. Kulo kan pepelo nga le whapea nga o ko lua lau ave Amaleka. La e ava koe whai malo Se i alu me ma ave langa whangau, e ava koe ma whangau. Kula ia. Kula ia ua. Lona uiga, e le se mea fou le mea lea o le kagi. Aua. Ngā maka mai i Ioe. whaaumakiaiga e Amaleka o Sekeleka. Lea ua oo mai le taimi nei lea whakagisi ia. Aleluia. E umi, e umi loa alu loma koe Samoa. Ke loa le isi ka malo nga kupu e mea whapi Samoa. O la au le ka ua kua le nuu. Aua. Ah, ke le ka ua. Aua. Ia a ma le igoa le tamaloa. A ke loa ka malo. A sau loa ko lua i New Zealand. O sau ngofo i lo makua. Okay. Ke loa la mea ka malo fai. Nga ngofo ma sisi le ua. Ah. Ia. O le au le kau a kua le nuu. Ia. A lo ke a kua le ka whakaikai. O ngā le dangerous le au le mea lea. Ah. Ia ka ngua ngā foi ma o tina. Eh, bisa mua ma me. Ke ranga ia koa, a, toa i o ke iloa o le uso ia Joe. I Joe. Ma sunga le faafeagaiga ia Asera, ka mai ia pe o a le 3 masina fafine le kai pe fiafia ai o. Langa foi o kamaga e ia la spare. E le whakakisi kama ia. E paki, e paki, paki kama ia e o. Fiafia pea o kai kausanga o fine sa. Whanga ma spare. E le kai kai te kagisi kamaga. Ia le toa. Ia ia le toa. Ah, fe fe pule pa o ye. Manaia tele le mea lea. Oh. Ah, seki. Ia, whaiupu e ono, ah. Ia. Oi fitu. Fitu Ia, mo ia. O fai atu Tavita ia Aviata le faitaulaga, le atalii o Aimeleka, Ina aumai ia ia te au le efota, ona avatu ai lea e Aviata o le efota iā Tavita, ona fesili lea o Tavita i le Alii, Amene. Ua faapea atu, Ou te tuli loa ea i lenā au? Ou te maua atu ea ia te i latou? Ona fetalai mai lea o ia ia te ia, Tuli loa ia, auā e te maua atu ai lava, ma e maua mai lava mea Mea uma. Ia, lea la, a. Praise the O le tagata lea ua fai ai ia Tavita, o le akalii lea o le faikaulaga foi lele e toatasi lava lea na sao mai o, lea na fasioti e Saulo. A, le totoe mai lava le tagata lea o ia, o le, o, o, le iloga akalii lea, o Aviata, lea na sola mai ia Tavita. Ia. E manatua, o tofiga o tama ia, o tagata foi o faitaulaga ia Isaraelu, o Sa Levi la tama ia, Ia. leaga o faitaulaga. Ia. A. Lea la ua tagi tagi Tavita i le aso lea na ua atu ai ua mou Sekeleka. E tagi atu ae fetai le nuu. Ia. Pau ua alofa mai le nuu, o le a fetogi maa. Leaga e le faapea na o ona toalua la e ua o ma Amaleka. O la ua o ma ave uma ia i fanau a tagata. A, ma tagata matutua, pau lava le mea manaia ai le tala lea ia te au. Fai mai e le i fasiokia e Amaleka se isi. Amene. A ua na susugu le ai, ae ave faatagata uma ia tagata. A, Lea la ua alu atu loa Kavika ma le aualii ia ua o atu fekagisi. Ae faalogo atu i tala a toeaiina lua, oi, a, ua feitai, o le a fetaui oulua, o tou i maa. Aemaise lava la ia Kavika. A, o le manaia o le mea lea Pastor ia, e le i kapa a Kavika i se tagata i se fesoasoani. A, o ai na kapa i ai Kavika? Na kapa Kavika i le Atua. Na kapa Kavika i le faitaulaga la ia ia, o ai? O Aviata. Kapa i le efuta. Kapa i le efuta. Amen. Aisea? Leaga o Aviata, o lea ua fai ma, ma faitaulaga a Tavita i i. Praise I le taimi lea. A. Amen. Aumai loa ma le, ma le efuta. Fesili loa Kavika i le Atua. A, ou te alu e tuliloa le auvaega ia. Manaia o le fesili. A, ae tali mai, fai mai le Atua, tuli. A. Amene. Ia lea. O lea na tuliloa loa. O se ata manaia foi mo tatou. Le au paia ma le au faatuatua. I tatou te le tulituliloa i o tatou fili, i o tatou manatu ma ni o tatou kiga. Ma lo tatou malosi. Ma le tatou malosi, a. E, e i ai le mea tatou te faia muamua. Lea la e fesili atu Tavita mai le Atua. A, e te maua uma mai lava mea na. Ia. Na e leai lava ma se isi o oti. Ia. Koe maua uma mai lava mea. Se le manaia o le fesili. Praise the Lord. O le fesili i le finagalo, a, le tofa a le Atua. Manaia sole. Manaia le mea lea kupu i. Ai muamua a kapa le efuta. Muamua a kapa le faitaulaga. Amen. E le fesili e se isi tagata. E le i fesi, e le i fesili e se isi tagata. Ia le Alii, manaia tele le mea lea. Ia, viia le Atua. Ah, fefe pu ka o ia. O le iva. Ua alu atu Tavita, o ia ma tagata e toaono na lausa ia te ia, ua oo i le alia o Besora, ua nonofo ai e na nonofo. Ua tulituliloa e Tavita ma tagata e toafa na lau, a ua nonofo le toa 200 na le lava e o atu i le la itu o le alia o Besora. Ona latou maua lea le tagata Aikupito o le vao, ua avatu o ia iā Tavita, ua latou avane iā te ia se areto ua ai ai, ma latou faainu iā te ia i le vai. Ua latou avatu foi iā te ia se fasi potopotoga mati, Mamago, mago, ua fufui vine mamago e lua, ua ai o ia. Ona toe foi mai lea o lona malosi iā te ia, Auā e tolu ao, e tolu foi pō, ua le ai ai a Reto, ua le inu foi se vai. Ia fanaga mai i pastor. Amen. O le mea lea ua oo i ai, lea ua fai mai le Atua ia Tavita, Oo! A, oo loa. Vai le aofai o tagata ia na alu ma Tavita, e fia? E 600. O, e i ai la le, le, le mea lea e tupu i i. A, ina ua oo mai i le mea lea e tau o Pesora. O i, na give up ai isi tagata e 200. A, a o le tele ia o le ata lea i i le mea lea, i le taimi na toe foi mai ai na ua toe maua uma mea. Praise God. A, o le, o le tele o le aoaoga lea mo tatou, ma le tino o Keriso ma le, o le au Kerisiano, e faapena uma lava le tatou folauga ma le tatou savaliga. A, e o lava e toatele toatele lava le Ekalesia ma mea faapena, ae i ai lava le taimi e vaivai ai isi. A, e i ai lava le taimi e vaivai ai le savali a le isi tagata. A, a o le manaia la o le vaega lea ia te au, e le i faamalosia e Kavika, tagata ia na vaivai, nonofo i Pesora. A, 200 tagata, a na o le 400 la tagata lea na faamalosi ia. Lea na o lava ma Kavika e kulikuliloa Amaleka. A lea ua nonofo ai loa tagata ia, fai mai o tagata ua le lavava. O le a le ata o lea mea? E faapena le folauga nei ma le savaliga faakerisiano. A, e i ai lava le taimi e te vaivai ai, e i ai foi le taimi e te le lava ai. A, a o le manaia o le, o fea le mea e te le lava ma e vaivai ai? Fai sau koma i ina. A, fai sau break i ina. A, e te faatali i ina, ma e tatalo i ina mo le vaega ia lea o pursue Ameleka. A, Amene. O se ata manaia lena mo tatou. A, Aua le faavaivai. Aua le faavaivai. A faapea ua e vaivai, nofo i ina. A ua fai atu le faifeau e a, e te nofo i ina, nofo ai. Praise the Lord. O le mea lena lea ua faailoa atu, o le mea e gata ai lou, lou malosi. A, tai pei a tatou vaavaai foi lele i se isi itu i ni mea fai. A, aua e te taumafai foi lele e, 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 e faatutusa oe ma le isi tagata, A o le tagata lena, e toatele lana faigaluega. A, e tele vaega e maua mai ai alagatupe foi lele e fua ai le malosi o le galue a le isi tagata. Aua te ke taumafai foi lele e compete le tagata lena, ia na oe e te faigaluega. A, o le a le mea ua gata ai lou malosi ma le mea e te maua mai le Atua, ia gata ai i ina. A, aua te taumafai foi lele e faatutusa ma le isi tagata. A ua gata i ina, gata i ina, ae alu pea le tagata ia malosi aua o la e toatele ia, a, lana fanau faigaluega, ia e fesoasoani mai. Pei o se ata lena lea ua aumai au i le mea lea, na ua faavaivai la le 200 o tagata. Ia a lea e faaauau lava Kavika ma le 400. A, ia pei o si au lea toe faapupu atu i i Pastor i le mea lea, pe a faapea e i ai se mea o e toe fia manao ai. E manaia. Ia, faasolosolo pea la. A. Ia, fea lea ua tai ai? 13. 13. Ona fai atu lea o Tavita ia te ia, O ai ea oe? Mai fea foi oe? Ona fai mai lea o le taulealea, O au le Aikupito, le auauna a le tagata Amaleka, na tuulafoai mai lou alii ia te au, auā na maua au i le maʻi anapō luā, na matou osofia le itu i toga o tagata Kereti, ma le au eleele o Iuta, ma le itu i toga o Kalepo, na matou faamu foi Sekeleka i le afi. Ona fai atu lea o Tavita ia te ia, E te taitai ifo ea ia te au i lenā au? Ona fai mai lea o ia, Ina tou ia i le Atua ia te au, e te lē fasioti ia te au, e te lē tuuina atu foi au i le lima o lou alii, ona ou taitai ifo lea ia te oe i lea au. Ia, basta. O le a ou toe soso atu laitiiti ai i le mea lea. A, lea la ua o pea la ia Kavika ma le 400. A, fai mai laia, ua o atu loa, ae tau ua latou maua loa le tagata. Amen. A, o le tagata la lea, lea na suesue e Kavika, sole, o fea mea e te sau ai? O ai oe? A, lea la ua tau sao mai ai le tagata, o ia o le a? O le Aikupito, a o ia sa fai ma, ma auauna ai a le taitai o Amaleka. A, Amen. ae vaai le mea leaga lea ua fai i i e le taitai o Amaleka i le tagata lea. O lea fai mai tagata o ia sa ma'i. A o le mea lea la ua tupu i i, Amen. o lea ua ma'i, ae tiai ai i i. Praise God. Ua tiai ai i i le tagata ma'i ae o. A, a lea la ua omai loa Kavika lea omai e tulituli mai Amaleka, a lea mai loa tau tagata lea. A. Amen. Ua vaai le mea lea na fai i i. Ia o le ata foi lele pei o le ata foi lele i le Samaria foi lele. A. Amen. Leaga lea na omai i i agalelei ai Kavika. Amen. A. O lea fai mai le tagata ua tolu ao tolu po e le ai. Praise A o lea na mai, a lea ua tiaina ia. Hallelujah. Ua vaai le alofa o le taitai o Amaleka. A, ua vaai atu loa ua mai ia siana auauna tiai loa i kogavao ae o e le tea i ai. A. Amen. A lea la ua mai Tavita ma aau mai kau i ai. Vaai lea ua agalelei i ai. Lea ua ave i ai le meaai, ave i ai ma le faguvai, tolu ao tolu po e le ai. Praise A, the Lord. pau lava le mea e le faatalitali ai i i, ae faatalitali ai i le taimi e oti ai. A, po o le tagata foi lele lea na tau atu ai le Samaria agalelei. Yeah. A, lea na alu atu faainu, fafaga, fusifusi. A, Amen. ia toe alu ma ave. Hallelujah. Toe alu ma ave totogi le fale e tu ai. Faapena uma le ata lea pei tau apia mai i le mea lea. Le agalelei o lenei tagata o Tavita. A, e vaai mea faapea e oo i ai le, tatou te iloa ai le, le matautia o le alofa lea sa ia Tavita. Amen. A, lea la ua tau mai e le tagata, o ia o le Aikupito. A, a o ia o le a? O ia o le auauna a ai? A le tagata la lea o le Amaleka. Amen. A, ia, lea ua fesili atu Tavita, o fea mea sa i ai? Faamatala uma mai lava e le tagata lea a ai lea na latou attack-ina. Yeah. E le na o Sekeleka lea na attack e le aualii, e Amaleka. Amen. A, Yeah. mea aafia ai ma aai o ai o Isaraelu ma Iuta. A, Amen. ua o Sekeleka, o le aai o ai o Filisitia. A, a lea ua tau mai e le tagata lea, lea ua, ua agalelei i Kavika ma, Yeah. ma aga fikafika. O lea ua tau mai, tau mai ma aai o Iuta. E fa ea aai nei i. Ia, Kereti ma le Tuitoga o Kalepo. Ia, a, ma Iuta, a. Ma Iuta. Ia, ma le aai la lea e tasi o ai? O Filisitia, o Sekeleka, o le aai lea lea na nofo ai Kavika. Amene. Le aai lea, lea ua o ma ave toalua o Kavika ma tamaiti o nuu, ma tagata matutua. Lea na maligi ai loa i mata. Lea na fetagisi ai. Ioe. Praise the Lord. Ke loga le isi Faafetai i le Agaga Paia, le isi revelation o le mea lea te faasoa ai le tino. A toe trace ai i tua le mea, leaga le na fesili i le Atua. Amene. Ma vaai lea i le mulimulitai o le agalelei ma le alofa o le Atua ia Tavita. Amene. See, when we ask God, He will reveal, He will prepare the way for you. Amene. Mai le galu aku ka vika kau kaka lea. O ai na kapena le mea lea? O le Atua. Amene. O ai, o ai kāka i nā lelei i. O le auaunga. Amen. A o ai na kapena? O le Atua. Aisea? Leaga a koe trace ai kua. Ae le i alu Tavita ma fesili. Fesili muamua i le Atua pe alu pe leai. Aleluia. Pei la o le, le, le isi mea manaia lea sa e saunoa i ai. Leaga e le, e le na o se keleka le na, Ia. le na faa... La attack e lauli ia, e Amaleka. Le na osofai e Amaleka. E include ai ma ai o Iuta. Include atu ai ma Kereti, o Iuta, o le itu i Tonga o Kalepo. Amene. Ia, ma le ai lea o Filistia o se kele. Ia, kasi ala ai o ngā o i le ai le mo whai kāvika. Ae vaai ai le agalelei o le Atua. Ia moni ai le upu a le Alii, E mulimuli mai foi le agalelei ma le alofa o le Atua i aso uma o loʻu ola. Amene. E ke o se mea malie, lea ua koe kau ai lou mafaufau, Pastor. Manaia o le mea lea e ke saunoa i ai. A na le tiaia e le aualii ia le tagata lea, e le iloa e Kavika po o fea mea na te maua i ai. Praise the Lord. E le iloa e Kavika po o fea mea lea ua, a, leaga e tele le, le iloa po o fea lea, a. E tele le aai. Ioe, a na le, a na le tiaia la e le aualii ia le tagata lea, le tagata ma'i lea, e le iloa e Kavika po o fea mea e o agai i ai. Amen. A, ia e sao ai lau saunoaga. A, na kali ia, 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 Ieova le Atua ia Kavika e alu kulukulu ae tapena e le Atua ai le tagata ma'i lea e tiai i. Ina ia, ina ia ka'u mai la e le tagata lea le auala i le mea la e ui ai. Amen. A, Praise the Lord. Auā ana le tiaia e le aualii lea le tagata lea e oa ma ave, ae manu e le iloa e Kavika po o fea mea e alu i ai. Amene. Ae sao lelei lau, lau saunoaga Pasi. Praise the Lord. I agree what you say. Faapena foi tatou. Hallelujah. Kerisiano, atonu e faatauvaa le vaai a lalolagi ia te oe. Atonu e le taualoa le vaai a tagata ia te oe. Ae ke iloa, a e fesili i le Atua, e faasino atu e le Atua le ala ia te oe, e tapena e le Atua le ala mo oe, e na te aumaia foi le tali mo oe. Hallelujah. E saugia foi e le Atua le isi tagata, pei ke vaai maualalo i ai. A o le tagata lena, o la ua sa tapena e le Atua e tali mai le mea lea e te manao ai. Amene. A. Amen. E pei la o le mea lea. A. Aleluia. Viia le Atua. Amen. Ia o le ta faaauau pea. A. Ia foi koe fia lea ua tai i ai, Pastor? 16. 16. Ia. Ua ia taitai ifo ia te ia, faauta, o lo o salalau i latou i le fogaeleele uma, o le o lo o aai, ma feinu, ma sisiva, ona o le vete tele ua latou aumaia mai le nuu o Filisitia, ma le nuu o Iuta. Ona fasia lea o i latou e Tavita e afua i le segisegi o le taeao, ua oo i le afiafi o le tasi aso, Ua le sao so latou e toatasi, na o taulelea e toafaga lau sa tietie i kamela ma latou sosola. Ona maua lea e Tavita mea uma na ave e Amaleka, ma ana ava e toalua, ua maua e Tavita, ua leai sa latou mea ua le iloa, o se mea itiiti po o se mea tele, o atalii ma afafine, o vete ma mea uma na ave i latou, Ua toe aumai uma e Tavita. Pastor, o le a tafagata mai i. E i ai le mea lea ou te fia manao toe foi i le kiki ai i luga. O le mea lea, o lea na, lea na fai atu ai le tagata lea na maua, ia e tau tō mai. E te le fasioki au. A? Amene. Lea i luga i i. Fuaiupu e mai. E te taitai ifo ea ia te au i lenā au. Ona fai mai ai lea o ia, Inā tau tō ia i le Atua ia te au. O ai upu ia? O upu o le tagata lea maua. A, e te le fasioti ia te au, e te le tuuina atu au foi au i le lima o lou alii, ona ou taitai ifo lea ia te oe i lenā au. Vaai, o upu ia. Amen. O le manao o le tagata lea, ia kaukō mai Kavika ia te au, e te le fasiokia la. Ia e kaukō mai, e te le taitaia atu au i lou alii. Amen. A, le tagata Amaleka lea. A, le manaia o le mea lena lea ua toe fia foi i luga le taua o nei mea o le tautoga. Ia. A, o lea na fai atu ai le tagata, a, ona ou taitai, ua ia taitai ifo ia te ia, faauta o lo o salalau i latou i le fogaeleele uma. Lea la, e foliga mai, o lea la ua talia e Kavika upu o le tagata lea. Ia. A, o lea ua fai lea le tautoga a Tavita i le tagata ma'i lea, Son, ua lelei. A, Ia. ou te le fasiokia oe, ou te le tuuina atu foi oe i lima o lou taitai. A, ia ae faaali mai loa la, show mai po o fea le mea lea i le aualii. Ia. A, leaga e, leaga lea ua uma ona ai. Ia. E tele ona mea ia e ai. E se Kentucky e lana mea lea na ai. A. Ia. Kua. I se mofalai. Oh. Ia masalo. A ua tolu ao tolu po le ai le. Amen. Ia lea la ua taitai mai la tai pei o le mea lea ua ta a. Hallelujah. Lea fai mai lea ua omai ua salalau solo. A. Fai mai ua amata loa ona fasi loa e Kavika i le le segisegi o le taeao. A. Fai mai ua omai ua salalau solo. Uiga la le mea lea e fai e le nuu, o la e enjoy le a? La e enjoy mea lea na omai ma latou. A. Mea ia na omai ma latou i le latou osofaiga. A. O lona uiga, e omai Kavika, a, ua aoina pakia tama ia, o la e matuai sasa i vae. A. Mea faapena, ua fai fiafia, ua fai pa, a, fai papakiu ma mea faapena. Ae galo ia latou. A. O la e taupulapula mai le taeao, ia ae pa ai le maa i le ulu. Ia, o le mea la lena lea ua i ai Apata. Ia. Lea lava mai ua ave e Tavita mamoe uma ma povi, ua latou tutulituli atu i luma o le tasi lafu ma ua latou fai ane, O vete nei ia Tavita. Ua o atu Tavita i tagata e 200, sa le lava ona mulimuli atu i ai, sa nonofo i le alia o Pesora. Na o mai latou e faafetaiaʻi iā Tavita, e faafetai ai foi i le nuu sa iā te ia. Ua faalatalata atu Tavita i le nuu ona alofa atu lea o ia ia te i latou. Lea ua foi. Leai ma se mea na misi. Ua toe foi uma lava Tavita ma ana ava, ma tamaiti, ma toeaiina, ma mamoe, ma povi. Leai se mea na lusi, toe foi uma. A o le mea la lea ua tupu, lea la ua toe tau mai loa la i le aualii na faavaivai. Le 200 lea. A, a o le manaia o le mea lea foi ia au, ona o le loto o le tagata lea o Tavita, o le loto faale-tama, o le loto foi lea e i le alofa. Amene. A, ua i ai le mea malie lea e tupu i i. Na ua foi uma mai ma le vete lea. A, toe foi uma, toe maua uma latou mea. Ia la ua tau mai i i le mea lea e faamuli atu ai le aualii e 200, a lea fai mai le tala a le Tusitala, fai mai ua alofa i Tavita. A, ia, fea le isi mea lea ua i ai? Fai mai, na o mai i latou, fai mai lea na o mai faafetai ai Tavita a, ma faafetai ai le nuu sa ia te ia, ua faalatala atu Tavita ona alofa atu lea o ia ia te i latou. Vaai, Ua matua oso lava le alofa o Tavita i tagata ia. A, fuaiupu e 22, ona fai atu ai lea o tagata agaleaga uma ma e ulaavavale i le nuu na o ma Tavita ua faapea, Ona ua le o i latou, ona ua le o i latou ma i tatou, o le mea lea tatou te le avatu ai a Te i latou te ni vete vete na matou fao mai Na ona taitasi ma taitai atu lana ma ana fanau. Ma ia latou o. Pa, pasa. Ua vai foi le i tagata malie le ngau makavika. O tagata, o tagata ulava vale. O tagata angaleaga. A, lea ua fai atu ia Kavika, ona ua le o le aualii nga ma matou, o le mea lea, Tatou te le avatu ai e latou se vete o mea ia na tatou fao mai. A, pau lava le mea e fai e le tagata, na ona sau lava e uu le lima o lana ava ma alu, uu lima o lana fanau ma alu, ia ma o ese loa. Fafo loa ma le maafala. A o se upu le tago o se isi se mamoe po se fovi po se uki. Ia sa. Nga lau sau vaai po fea i lau ava. Sau vaai po fea lou toalua ma lau fanau. Aua le alu fua le isi ma le ava a le isi. Ia, vaai faalele po lou po lau ava. Ke ia la la kule si toeaina la taitai atu a. Uso, se faamolemole. O la ka mea kokiko ka ua e laku ma oe. Basta faamolemole. Se lo koluaga ke. E, ai ua ke ke ingai koe ingai valaau aku o ka vika. Ei, te tinu, se olo kolua. Se faamolemole. Ah, se o apikaina la ke ua. Ua kēia, ua kēia ngai koe inga e valaau aku o ka vika. Se le tinu, se faamolemole o le, o le avaga si koe inga lea Koe faafoi mai faamolemole, ae sogesone lou ava. Ia pe muamua atu ka vika. A faalogo atu le tagata e tasi ana ava, ia e tasi lava lana ava, e sau ae piki lana ava e tasi. Ae le faapea e tasi lau ava, ae sau alu ma ava e lua pe tasi. Ua fuaiupu le 18 na i ai le a. Mai ona maua le Tavita mea uma na ave e Amaleka, ma ana ava e toalua, ua maua e Tavita a. E foliga mai na malosi le kau o le toeaina ua toe vaai atu ia Apikaila a. Ma ino ama. Pe fe se fusiga, oh, oh, honey, I miss you. Ua uma ngā kaua a. Ua uma. Pea koe fefe le ua kau ngā malosi ngā toeaina le kau fuasiga o Amaleka i le koe vaai atu ia Apikaila a. E moʻo ia ino ama e pe o Apikaila. Ia, a koe lena a. Ia leaga o Apikaila lea na alu ma le fatu o le toeaina. Api! Ua le atau atoa le igoa a, a lava mai, Api! Leai. I miss you! O ko la kau a le toeaina, ua mai, Api! Get behind me, please, Api! A le taimi la lea e lako le toeaina la lako e faaumakia ia Amaleka. Kaila. Kai ua koe vaai atu i ofo. A fea ino ama. Auoi. Manaia. A faapea e kasi, ave na le kasi. Ave na le kasi. Lua, ave na le lua. Ma le faapea e kasi, ia sau ma le lua. Ia po po le po le lua foi, a sau ave na le kasi. Ia. Uiga e alu ma le kupu. Ke loa le mea lea e kupu i. Ua le mai le alii. Na lou sau ae ave lau ava ma ave lau fanga. A. O lona uiga o le isi toeaina, na sau a uu le lima o le toalua o loa. A, ae fa lau kavika. Pasa! Ua lau whanau lea ngalo i. Po o le ua e oo i luma faitoa lea a ia e valaau atu ia ia Tavika ia oe. Mai! E tino. Ai au mea a fale ia ngalo i. Pe feli lo whai whai kōrua a mai. Pe sa o piki aku ngā whawhine, a whawhine ka mai te mai oka oka. Ule ule ua sue po ai o ngā whānau lea, le ua ilo ngei. O le whamai tio o le whānau oe. Hallelujah. Ia, viia le Alii. Ona o tā taimi a le tino. Ia, viia le Atua. Te iloa le la faagata mai i. Ia. Ia, masalo pe koe ngau ngai whaiupu a le whaanga, ia whauma le a. Ia. Ia i le, le isi tatou pokalame soo ai o le laai i le aso Faraile, a. Ia, ia le Atua. Le Alii. Ona o lo o tapena mai foi le auauna a le Atua, ia, po o le Tama ia Fiu. Ia, aua le tatou ai mai inu e mamao le ala. Ia, viia le Alii, ia e talitonu, tele ni lesona, ia, ma ni aoaoga taua, ia, o lo o tatou maua mai le upu a le Alii, ia, o lo o tatou faitau, faalogologo, ia, ma o tatou manuia ai, ia, i aso uma ma taimi uma. Ia, ae tuuina atu i le Tama e Tino, ia, gati koe avatu le summary atoa lava o le mea lea ua oo i ai le tatou faasoa i lenei aso. Ia, e tatau ona tuu atu i ina. Ia, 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 aua se faalumaga lelei, ia, mo oe, ia, aua foi le feagai ai ma tausiga o lenei aso. Ia, ae agalelei mai le Atua. Ia, viia le Atua. Tonu o le a faagata mai i i. A, o le isi aoaoga malie pei e, i le mea lea e tupu i i, i le mea lea ua fai mai ai le aualii ia, ia le aualii ula vavale ia ma ka amio leaga lea na o ma Kavika, a, o lea ua foi mai, pei e foliga mai ua le siisia i kāka ia lea na, lea na vaivai. A, ia, e tele ia o le ata o lena mea i totonu o le, o le Ekalesia Keriso. A, a faapea e i ai se isi e vaivai foi lea, a, tauga e alofa. Aua e se, aua le i ai le mafaufau faapena ia oe. Faapea leaga o oe lea e te galue, o oe lea na e alu i le taua, o oe lea na e a, ia, e galo ia oe. E le faapea e nofonofo fua tagata ia i lau talitonuga. Sa tatalo tagata ia. A lea fai mai fai mai ua omai e faafetai ai Tavita ma, ma, ma tagata ia na latou o. Ia, a o le tele ia o se aoaoga mo tatou, tatou te talitalie. A, leaga e mo'i lava ou te lagona lava po o ni lagona faapena na oo, a, na oo i tagata ia i le, i le taimi lea. A, ia, a vaai foi la i ai, pei foi o le tala lea, aua e tupu lava mea faapea. A, o le mea foi lele ae alu e faatali i le loomatua e sau mai Samoa. A, ia, pei e matuai galo ai ia oe le atopau po o le umu po o le a. A, vae la ua fiafia lava, a, omai ma le loomatua feosofi i le taavale omai, ia la e tiai ai le atopau o le loomatua i o. A, e tiai le umu. Mea faapena e tutupu, e i ai lava mea faapena e tutupu. A, i le soifuaga ma le tino lenei. A, e a lea na fai atu le aualii ia, na o le sau lava e vaai lau ava, e vaai lau fanau, tou o loa. Aua ne i tago, e le, e le, tou te le aai i mea ia. A, tou te le aai i le vete lea. A. Ia, ae e eseese loto o tagata na o ma Kavika. Leaga o lea e fai mai o tagata amio leaga ma tagata ula vavale. A, ia, a o le loto o le tupu ia, a, o le tagata e, e tumu i le alofa. A, e mai Kavika leai e le faapena faiga o mea a le Atua. A, kupu, e kufa kukusa uma mea uma. A, ia le manaia o le, o le ata mo tatou. A, ia, ae e le manatu ma le talitonuga o le a faagata mai i i. A, tatou aulia le Aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua, ona o le a le faataunuuina se tatou polokalame a taeao ona o nisi foi o fuafuaga a le Global Kingdom TV Channel. Ia o lea o lea lea ua logo mamao atu. Ia ae le i aulia taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ae tatalo mai ina ia tatou aulia ma tatou toe feiloai i le Aso Faraile. Ia ona toe maua ai lea o se soosooga o le chapter lea ma faauma atu ai ia ma tatou move on atu i le isi chapter. Ia ma faasolosolo atu ai lava le tatou tala. Ia, a o le taimi nei, ia o le a fagata mai i lau ai e tupu. E i ai le manatu ma le talitonuga i lenei afiafi, ia ua faamanuia atu le Atua i lou loto. Amen. Ia e ala lea i le upu a le Atua, ia e taosoina ai pea ia lou soifua faaleagaga, ia ma tatou uma, le tino o Keriso, ma le au kerisiano, ma le au faatuatua, ma le au paia, ma le au pele, ia i lenei itula o le afiafi, a o le a tatou faaiu i se tatalo, ona tatou malolo ai lea ma le agaga faaaloalo. Pastor, tuuina atu i te saunia se tatalo, ia e faaiu ai le ta polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Amen. Ia, o le a tatou tatalo. Faafetai lo matou Atua. Glory. Hallelujah. Ua maea le galuega a le tagata. Ioe Tama. Agaga Paia faaatoa e oe le Alii. Hallelujah. Le galuega le atoatoa a le tagata. Fesoasoaniina le Alii o matou loto, o matou agaga, Thank you, Father. a matou faitau, matou faalogologo le Alii. Ia i au afioga mamana lo matou Atua. Thank you, Holy Leai se isi mea a matou maua le ola. Ona o lau afioga paia le Alii, le na te aumaia le faamalosiau, le na te aumai le leleiga ia te i matou, le na te aumai le faaolataga mo i matou mo matou aiga. Tatalo Tama lenei vaega o le aso, faamanuia atu le Alii e, i le faaauauina o auaunaga a le au paia ma le au faatuatua uma i so o se vaega ma so o se auaunaga a le Alii. Faamanuia ia Samoa si o matou atunuu tofi. Faafetai tele Tama, faamagalo le auaunaga i lenei vaega o le aso. Aemaise le Alii e, Susuga ia Fiu o lo o tapena ia le matou polokalame soo ai. Aumai lau afio foai le malosi, le tino sili le mafaufau ma le agaga. Ia aua le Alii, I lau auauna ia Pastor auaunaga Fiu ia te oe ma lou Malo. Glory, Faamanuia i lau paaga mo e pele ma mamae ia o lo o i luga o upega tafailagi Aiga le Alii. mauo, ia i o faamanuia. Faafetai tele Tama, faafetai Agaga Paia, foi atu le viiga ia te oe. Hallelujah. ona o Iesu. Amene, amene, amene. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, e manatu ma le talitonuga nei afiafi, ia o le a faapau mai ai i le tatou polokalame, tatou maua foi se isi soosooga i le aso Faraile, pe a taitai atu ai e le Atua lo outou soifua ma so matou ola, ia tatou feiloai fiafia ai pe a tatou omai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia mai ia te au nei, le Atinu'u Malofomufulu, faapea foi le susuga ia Pastor Mike Burretta, ma te faatofa atu Samoa i lenei itula afiafi. Tofa, soifua Samoa. Iesu e ua malie le papa i galagala. Ua malie foi le papa faatolotolo matava. I lou soifua foina mai mo ou tagata. Ua e laveaina i le tele o agaga. Se manu e fano atu i le loloto o le agasala. Faafetai Iesu e.